neshuka nabo safuna za-boys ngazuzeka kanjalo sifuna za-boys ubule fethu yabotshwa sakudalele zadwana aziyazi bangama-26 siphambana mafethu azuzeka izidumo zonke zadwana fethu yabo ayikho leyo yenza zadwana unganyali zadwana ngiyacela shuka benami kuyo yonke into engiyenzayo cela nje yazi thina banefuna zadwana yazi kodwa kuzaniwefezoniwezi ya ndiyakuvata sesifumane ezalayithi zabe sizithole ezalayithi siqede yezo so kofuneka siye neqhinga mntayam sibethe intlobo kuphele ngathi ezalayithi thembisa sesithole ezadwana ndincedisa bhutomdala sindishoba siphezu kwazo ezalayithi seshoba bhutomdala basi ezalayithi sizibethe sezibalani yane usilo likanyani ngiyikimbi ayi bezadwana fethu funana jo funana ezadwana fethu bonda funa qede ngayo fethu undano fethu nobonga sizo dwana funana fethu funa zona fethu ndashiyana nalo dwana obonga yeya papali lefethu azuze ngingangeke kafenza kuxelela story side manje tela fethu amajitama sizasonga sihamba sonke suka kude fethina suka kude nawo kubethela kubethela xa fike ixesha xa fika selilayo kubethela ola nasekhaya kubethela chillax kubethela nanda kuva ngamfutho kudala sibakhona kuyo yonke esiqabana umqondo kanjani sonekushekisa itayama ukwazi ukulungela ukwazi ukwenza into endiyaziyo kuzendivumela ngababhutanga ngoba kusengikulu thembisa funa ukubona icala engwami sowukhona ndinawe sithanda kwena sizitshomi ngisatshomisa msokuthanda sifumana ama-art ngifune kumdida wami ngikukhumbula kanjani umntu wami kodwa sikuzama uthetha naye kodwa izitshomi zethu ndimkhumbula nakanjani izitshomi zethu ngifuna uyambona nakanjani ndiyifuni awo zezitshomi zethu zayifumana nakanjani otshomi zethu ufuna umjida aphuma aviwe yohanya moyika miyalumulo chomi zethu masizame chomi zethu ndiyathemba chomi zethu ndiyathemba uzoba rayithi nakanjani chomi zethu uzoba rayithi wami umsapote waviwe ndiyabonga chomi yam 39 years uza kutshintsha usemnyama cela ave athethe nayo ibhuti wakhe ndiyakuva tshomi yam awuthetha ngcono iyazisana aviwe makathethe naye salusiwe makathethe naye mhlawumbi uzawutshintsha ndiyaboyika ngoku awuzeba rayithi ubhuti wakho usemnyama kaloku sozoba rayithi ukhathazekile aviwe shem kodwa ubhuti wakhe yazi nto masihambe ningayilungisa le nto aviwe masingazistresi masinganelile Look, hey, ngosazohlukana kwakudala kodwa ndifuna inoxoka ndisakuthanda yasimyoli friend lapha ekhasi uphi sikwazi udibana njengam kuseyi-18 nombolo 26 macala omabini uphi nilapha ekhasi ndiyafana kuthiwa wena ufuna uxogiswa ndinawe ndizokuncedisa kulephi ndinawe fethu ozufe ndikhona ndiyivile inombolo apha kum ngaphakathi ndaphuma izolo ejele ndava ngaloo weli
You niggas still rock FUBU, all that foo. No lamb poo, win platinum on Bluetooth. I don't care about who's who. I'm the new dude. In my hood, you get killed for some new shoes. I got hoes, different area codes. Yeah man, I'm a coast. Yeah man, I'm a close. Stand up on me, so I could control. Bona phumile bayikanyana bona nje shonda emhlophe phakamisa leyo shonda uwe kanje ke ufethu khona manje mashida afuna umbulala anti uncedo fethu ngisakwelesithathu etsutsi fethu umbulala undipha amandla nje yama ngisekwela uzatwana fethu so undipha amandla ndikwazi ugqiba etsutsi phele ngalo ya fethu uba phakathi nje uzatwana fethu unile tapha kumencenci fethu izabe emva kwami nje naye ufuna incedise nje ungazivele imgade fethu kuyo yonke le yenzekayo ya kuze zabhozeza ndifuna zibengekho apha emhlabeni kuze simyoni nje yameza kathi singazoyika sifika sibethe inhloko xa ndafuna fethu sisigqibeza lathi kuze uzokhupha amandla fethu qobela zifuna lathi simyoni fethu kuze qaza lathi so fethu asiye kuze zalathi wathi zwami kuze zalathi safumana zalathi siye tuzama sokhangela zalathi sibethe inhloko sidubule zalathi fethu kanjani sidubule fethu kanjani sasifumana zalathi fethu kubeze ngezalathi fethu You niggas still rock FUBU, all that foo. No lamb poo, win platinum on Bluetooth. I don't care about who's who. I'm the new dude. In my hood, you get killed for some new shoes. So machita itini we yalala itusimwe machita funeka sibethe inhloko la ntwana cause machita ndiyapha manje kuthiwa nina nikutile la ntwana funeka siyifumane machita nakanjani ngoba izocima fana uba siyayoyika cause masotsha funeka siyiplaste inhloko la ntwana isidelele machita ndiyayibona tindile machita la ntwana ngoba iyasidelela and futhi sayifumana fumane kaphi vele ntwana fumane kaphi futhi machita singayifaki ifamily kuleyo sifake yona ana ndiyakuva mfethu iphosi nyale light yabonga ndiyafumane kaphi kodwa soyifumana wasifumane njani andiyani ntwana machita bayicinge into andiyani abantu iphosi njani kodwa sofuneka siyifumane because ungiyaphatha because kanti asithi izinto zidini because singethuki machita sibulala kuphele ngayo qanga azi machita le bayithini kodwa funa sibethe inhloko ngasikade la nyani masotsha ne machita ngiyazi kuba senze kanjani fuyo machita amachita nifuna lalathi kodwa sayifumana na kanjani ngiyazi thini weyayo lalathi kodwa ndifuna ibulala machita ndiyafuna ukubetha inhloko lalathi andiyazi thini wena kanjani kodwa sidalela lapho machita siphosile lalathi bese nami ndiyafuna ngiqhela lalathi funeka siyifumene ngoku ndiyavunga lalathi imoto zabantu apha ekhasi machita ndibona kuthiwa iYuropa nebhera lapha isekunje iYuropa nofedelile xa ndisiva inyomali Pop out with a new bitch. Gotta regulate a mood switch. Ricochets yelling who hit. Now you got dirty fingerprints. Like Kogan Jana no mans. Drop dead and I go again. Oh Lord, they go again. I man go nanda. Nene kumi hop up. Do tip passion jobs no bad. Sure machita. Sure simyoni nje ndivile utshona imbi apha. And lombi yakho ndifuna ingena. Yamsiyana nje kuyafiwa apha futhi ungenini sophi impulo. Kusevele uqhubeka ntoni apha ndiyazi. Fethu disela manchilexa fethu. Disela. Kuwe fethu ndisabona ngawe.
masotsha ecinga bakuma yabo ngomso ashokangalana namachita kodwa otherwise sifumane isitoti sithembile isitoti futhi badalele sifumane kanjani dolile isitoti kulewezekayo futhi so kufuneka sifocus namachita kanjani tabiseva ngofuna uza light alindoni uza light Ya athi zami ngimamele man. Uze za light. alindoni sepha kumthomba ntuzana Sitaphiza ngofela. So chayise one. Sifumane yabo. Sisibethe inhloko one. Sisifumane ishuka eza light na kanjani. kanjani mana choose wami kanti nenza jo awu sister wami Uthi uright usister wami mfethu kanjani? Lo uthetha kakhulu mana choose wami masithi sibasolethe zalathi mfethu. Now give me some head, parallel parks, in my gory toe star. You niggas still rock football, all that foo. No lamb poo, went platinum on Bluetooth. I don't care about who's who. I'm the new dude. In my hood, you get killed for some new shoes. I got hoes, different area codes. That man on my course, that man on my clothes. Junior stress kanjani? Brother yami iyamosha abantu. Enjomi yena yizimo. Layazi bakuthatha kodwa ke ayindamika nje. Khona ukutwa kuqala nimusha. Ona ke njengoba ephatha ubuku uzawufika. Ngenze zozama shemthana naye butwana. Uzonimamela ngcono mina. Kazova ngabaya abantu. Ukuthi lapha endlini sigadwe nguye mdala. Uyeza nemali endlini. Kukho ubhuti wami ozevini kwami osele emene ubhuti wami omdala ndasola ingathi kukhona into eyenzekayo bengathi uzojoyina naye izinto ngoba bona bahlala itu endlini bangene bephuma sana banee-meetings endingazaziyo ke mnake otshomi yami kodwa ndakufela yingxaki leyo kuyo kodwa uzoba right inkosi tshomi yami kodwa ke nandizawuzama uthetha nobhuti wami okay tshomi yami yazi ngicike out yami asamani ayemjonga noma lingaguqula amafu noma ngaduma izulu noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo wakwami noma lingaguqula amafu noma ngaduma izulu noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo wakwami noma lingaguqula amafu noma ngaduma izulu noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo wakwami sobe ngidli so bengidlindele